Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipat. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Biyernes gigiyim kay Kabsat, 25, 25 apo ti mabilang, iti bulan ti Nobyembre 2022, eksakto nga makabulan na Pasko na po. Advance Merry Christmas kada kay amin na sapada. Manipod na po ti ENR Online gagiyim kay Kamsat. Dati po ti pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz. Kadwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno idanon mi apo di bumarbara damdamag nga mumi nga dapakasekdan tay amin na sapada wenno mga pektar kada tayo iti aldaw nga panagbiag tayo. Okay? Kasi ti detoy Energy Regulatory Commission, ERC, isuspenso na kano apo ti pan nakakolekta, ti taripa, tapno bumaba, ti singir, ti kuryente, anat makudayo, gagayem ken kakabsat, ni apo Presidente Bongbong Marcos, kaya't na nga may kat apo ti value added tax, VAT, kadagitay anyaman na po nga magatgatang babaen kadagitay electric companies together with water districts tapnon ti kasta mapababa ti singir ti kuryente nga daytoy launay gagayem ken kabsat ti problema tayo aglalo kada tayo dito Ilocos Norte nga rumrumwar nga ti inek kangangatwan ti singsingiren nga bayad ti kuryente gagayem ken kaabsat. Okay, iri sabali nga bangir mapantayo apo iti biyang dagiti mangalap kakabsat ken gagayem. Adreti proyekto apo nga mapunduan ti agarup sa nga pulo ket maysa a bilyon na pisos para iti fishery project detoy ket proyekto nga imanmandar ni Presidente Bongbong Marcos tapno no kumita dumakkel ti kita dagitay mangalap gagayem ken kamsat ken mangrugi apo iti masungad nga Disyembre 4 ayun inagi apo iti deti nga damag mangrugi into no Disyembre 4 sa anton nga maipalubos nga mailako digitay imported nga ikan di ba da plano nga agpa-import tayo kadigitay ikan especially galunggong gagayem ken kabsat ngamita adeti bili na po ti BIFAR babae na po iti panakaipatungpal ti Fisheries Administrative Order number 195 ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga mangipawil iti panakailako kadagiti merkado publiko kenanyaman na klase ti pagtagilakwan kadagitay imported nga ikan special mention dito apo dito paborito ti kaadwan pampano kala ko lokal yung pampano hangaya mapo ken kastameten dito paborito tayo apo even kilawen pink salmon gagiyem ken kabsat so may pawil to ka doon digito nga mailako ka dito merkado publiko kenanyaman na pagtagilakwan gagiyem ken kabsat tapnon ti kasta patronisaren wenno gatangin tayo digitay ikan nga makalapan digitay mangalap gagayem ken kabsat dito'y pagilyan tay nga Pilipinas iti sabali nga bangir dedihan nga natuloy nga interview to di kalman apo ken Mr. Gary Ronquillo anya apo ti gagem deti comprehensive driver's education nga inatendaran deti grupo na apo ijay La Union gagayem ken kabsat base ti panangawawat ko di pa nagsarsarita mi ken ni apo Ronquillo off the air kaslakayat paigetan ti LTO apo ti alagaden para iti panagrenew ti lisensya nga personal nga mapan dagiti agrenew gagayem ken kabsat saan ket nga mausar dagiti fixers no malagipyo ada sumagmamanon nga aldaw manipo dita nga in parwar ti biang ti LTO
ti panang labanda kadagiti fixers wenno panang ipawil da nga adda digiti fixers kadagiti upang upisanaan ti Land Transportation Office. Dagitoy ken sabsabali pa ti maidanon kada kayo lasod ti may nga oras para di programa tayo Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay din to kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatig a pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kuropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kadi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. GAMR Construction Supply. Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti GAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. GAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginuding ka nagtutubo, dayto titurungim. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado kay pagpilyan nga gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa ay kariti cosmetic products, or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kaya't kumaan nga ibkas, iti gablao ko kada kayo amin nga kailiyak, iti Ilimi, Abacara, Ilocos Norte, iti
panangrambak tayo iti panagfiesta tayo itangatawen. Happy Bakbakara Festival to all. Sapay kuma taday toy nga pasken ket nakabirbirtod ket ikan na tayo pay iti adupay nga grasya ni Apo Diyos Armarswa. Regards to all, Agbiag Bakara. Okay, tuloy. Dan na pala po, 12 minutos kalpasante, oras tayong alas 12. Thank you very much. Iti TMT Construction Company, nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Kukuha kinamat matunan ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho Apo, iriili ti Marcos. Kasta pa agyaman tiyo ken ni Ma'am Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel Turner, manipod iti Maui, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Waianae, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastamete ni Dr. Alan Tailan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, adari iti Marikriknayo, Apo, mabalin nyo i-consultar neta ken ni Dr. Alan Tailan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach, Hawaii, kani Mr. Henry Afaga, maniboda po iti Pennsylvania, Estados Unidos, gagayem ken kaabsat. Okay, tuloy po. 13 minutos pasado alas 12. Madamdaman, makainuman tayo po ni Mr. Gary Ronquillo, dito presidente po ti Motorcycles Association, Ilocos Norte chapter, gagayem kay kabsat inline na po kaditi natindara na kenda ti grupo da po akreditado iti Land Transportation Office, gagayem ken kabsat dati grupo ni Mr. Gary Ronquillo kas presidente iti dito nga nasao nga grupo gagayem ken kaabsat ya. Ada dito comprehensive driver's education yung natindaran da po iti La Union gagayem ken kaabsat nga timawatak ka dito explanation da kasla kayat apo nga tilayen or may kant informasyon di adaan driver's license gagiyim kay absat tapnon mapugsat apo diti sinasadot nga ugali tayo nga italek mulatan yan di kita yan di kita fixers isudan tay mga lakad kada gitoy kada gitoy panagrenyo gagiyim kabsat nga tata kayat nga implementar apo ti LTO base kini Mr. Ronquillo nga adda iti 5 hours lecture para iti renewal iti lisensya gagayem ken kaabsat. Okay? So makainuman tayo apo ni Apo Ronquillo. Kabayatan na ti biyang ti ERC or Energy Regulatory Commission gagayem ken kaabsat dati siguro ti may sakarite mang palagan kada katayo iti biyang ti panagbayad iti kuryente. Nakasagana apo nga suspension ti Energy Regulatory Commission ti panagkolekta ti taripa gagayem no taripa no kunatayo apo ket tarip bayad gagayem kaabsat para iti panagbabat ti masingir nga bayad ti kuryente ti uneg ti tallo nga bulan. Segon ti ERC Chairperson Mona Lisa Dimalanta nga mangyuswat da apo ti deliberasyon iti komisyon para iti nasao nga issue iti agdama ken ditoy nga mapagsasaritaan iti maysa nga resolusyon para iti suspension ti feed in tariff allowance all charges ko na natoy feed or FIT all dati feed tariff allowance charges gigiyem kaabsat. Nakasada po iti ERC official nga ti fit all gagayem kaabsat fit all rate nga makulkolekta babaen ti National Transmission Corporation Transco manipod ti on-grid consumers papno mabayadan apo ti renewable energy bayadan ti renewable energy developers ti mas nabababa ngem 0.4 centavos iti kada kilowatt hour. Mangnamnama digit opisyal nga makatulong detoy tapnon ti kasta maliklikan ken kasta meten makisayan ti electricity rates gagiyem ken kamsat
aramiden met amin nakabalinan da kunada nga maiparwar ti nasao nga resolusyon tapnon ti kasta maipatungpal ti suspension ti panakakolekta ti taripa nga agbalin nga epektibo manipod ti sumaruno nga bulan na aging gana iti Pebrero iti sumaruno atawen. So December up to February lang na 3 months laeng nga po detoy. Bakit di pa gawing tuloy-tuloy? Kakabsat keng gagayem ti suspension ti taripa. Tapnon ti kasta marik natayo may kat ti taripa and at the same time may kat ti VAT gapo deta ti ti VAT value added tax gagayem keng kabsat minandar ti biyang ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ti lower house so no House of Representatives babaen ti Ways and Means Committee EJ House of Representatives gagiyem kamsat babaen ti chairman nga ni Joey Sarte Salceda chairman na po tinasaong komite EJ pagpandayan linteg ti House of Representatives nga isuna po ti 2nd District Representative EJ Albay gagiyem ken kakabsat tapnon ti kasta adalen da ti panakaikat ti value added tax that is 12% if mangigmo ta VAT 12% deta apo amin na banag nga naipatawan ti VAT even services to include goods gigiyem ken kabsat fuel kada amin at the VAT na deta the value added tax na kakabsat ken gigiyem dito apo nga no kitain tayo base ka rito inuman tayo nakainuman tayo ni Mr. Noel Andres may panggipit dito ket no maikat deta dakkel ti so maikat pa deta taripa dakkel manen agtugbok maikat amin dito apo ti tayo panagbayad ti kuryente gaputa adu apo digitay adu digitay aganil launay apo tinangato nga sigir ti elektrisidad gigingem keng kamsat nagtintin nagpaigit din na po kasla adagura da ka dito opisyales ti INEC dito probinsya nga Ilocos Norte but not only INEC even sabsabali apong electric cooperatives idintero nga pagilya na Pilipinas adda digitay kastoy nga pa reklamo dapat digitay nagresignen nga managers digiti electric cooperatives gigiyem kay kakamsa at isu nga dati apo ti maysa ka digitay kitkitain da nga rason tapnon maliklikan ngem detoy nga addang apo ti gobyerno ti ERC Energy Regulatory Commission kayat na nga sawen nga saan lang at datayo ngem tingamin problema kada tayo no kumpara tayo iti diti collect di rate gigiyem kamsat nangat nga to tayo nga amang ngem digiti sa bali electric cooperatives especially didi man ning kumperade apo iti Meralco ijay Metro Manila gagiyem keng kamsat Iseco in Ilocosur Loeco in La Union dapay sabsabali gagiyem keng kamsat nangat nga to tinumwar adu digiti kinulkolekta tay idi apo nga resibo gagiyem keng kamsat nga mangipaneknek nga nangat nga to apo ti biang ti Ilocos Norte Electric Cooperative ngem digitoy so even the national government, babaeng ni Presidente Marcos, gagiyem, kayat na nga makatulong ti gobyerno tapno bumaba ti singir apo ti kuryente o tarifa. May sakariti isagsagana na po ti Energy Regulatory Commission, ERC, tapno maikat ket matulungan na po nga may pababa ti kuryente. Value added tax, bilin deta ti Presidente, gagiyem keng kamsat, ngem dito taripa, mabalin niya mangrugi lang apo into no Disyembre o may abulan agpatingga tayo apo iti bulan ti Pebrero base apo kadito pinarukatan niya damag manipod apo iti biang ti Energy Regulatory Commission dito panangikat da apo iti feed in tariff allowance fit all charges gagiyem ken kaabsat sigon ti RC chairperson nga ni Mona Lisa Di Malanta nga yuswat da apo dito pa nakadeliberar tinasaong resolusyon tapno maikat dito fit all charges gigiyem ken kaamsat para iti pan nakaibaba ti bayad ti elektrisidad aglalo siguro kadito umayng Paskwa gagiyem ken kaamsat talaga nga adu apo ti magastar tayo nga kuryente gagayem ken kaamsat nukit kitain tayo nangato ti konsumo tayo nga madaditi panigurado ti INEC hindi na kayo naman tayo ni Mr. Noel Andres nga nabababamit no kwa iti kolekta
Kasi at the rate danda ni binulan, hindi asyak ti beat reporter, ti inek, tunggal adda ti meeting mi idi, gagihim kabsat, adda ited ti inek apo nga rate, numano ti rate, kasano ti pan nakadibdibidir DJ rate, kada iti nagduduma apo nga mabayadan, babayan ti Ilocos Norte Electric Cooperative, kakabsat ken gagihim. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem kag tagikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282 Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dito nga panagtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kay ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan, blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo, dikiti saksakit nga dengue. Tandami, dikiti makakagat nila mo nga, mabaling nga dadingi kadakwada ng napigsada nagurigor damit nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy ti programa tayo damdamag ni Berto
Thank you very much po di TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babayin ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po ti Konseho, Ijay Marcos Ilocos Norte. Thank you very much Ma'am Erlinda Ferminhood, Barangay Naglikwan, Pasukin, ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii, ni Mr. Onopre Drupan, iti Wayanay, Hawaii, ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. No, Damarikrik nayo apo nga sa Gubanit, iti Baguio, kontakin mo naman panlayan ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much, Mike. Kada Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Thank you kay Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Ma'am Lydia Raquel, ken Gigi Raquel Turner, iti Maui, Hawaii. Kaya nagyaman tayo, kay ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, Vice Mayor po ti Ili ti San Nicolas. Okay, tuloy, tinte pa nagpipinadamag. Dahil kita'y mangsigsigga po iti national ID da. Gagayim kayong kabsat, di ba? Pumalpak po yung PSA dito, iti distribution ti IDs. Adupay dito mang namnama. Adupay dito namnama. And nga may patuloy. Ape, awamet na kanya ako. Nadakin ni Kastoyan, mga ganon. Untrack or manariman, pwede nga po ti panakaisagsagan, ti Philippine Identification System, para iti target da nga may imprenta nga Philippine IDs agingga na iti panagtapos dito nga tawin 2022. Yan. Buti na yung ganon. Tapno nadaa po ti haan niya mang namnama digiti umili. Gagiyem keng kaabsat para iti Philippine ID. Second, the Philippine Statistics Authority, iragdama ka dumababot pa ilang iti 3.6 million tinakaprinta nga e-fil IDs when electronic Philippine IDs gigiyem keng kabsat babayan iti digital version tinasao nga ID can mai-release babayan ti Philippine Identification System when no PhilSys gigiyem dati katap no maikan iti when no may ikan iti pan nakairehistro dagiti kakailyan tayo iti gundaway nga mangusar nga insigida ti benepisyo ti Philippine ID System and PhilSys. Kuna ti PhilSys Registry Officer in Charge Fred Sulesta nga target ti ahensya ti maka-generate when makawabukel iti 20 milyon nga printed IDs kasangwana na po nga agtapos ti tawen. Nupay pre-generation tinasao nga tiada iti dagop nga 11.15 million gigiyem keng kabsat. Inlalawag pa ni Sulesta nga ti printed e-fil ID ken iti PhilSys when no physical Philippine ID card kaya daan-da po iti panagpada DJ pareho nga functionality ken validity. Inayon na po ti opisyal nga ti e-fil ID kaya daan iti nayon nga security features. Kabilangan dito iti QR code gigiyem kay absat tapno ma-verify ti authenticity ti dahito yung ID. Isut ga po na ako nada nga saan nga rumbing nga agdanag dagiti Filipino wenno kakailyan tayo para iti seguridad dating ID nga kasi ti physical card gigiyem kay amsat ti printed e-fil ID kiradaan pa iti padang informasyon nga kas ti physical ID card nga ditoy nga naipalaon ti registered persons demographic data front facing photograph PhilSys card number generation date kente QR code. Imununan nga kinunati Philippine Statistics Authority nga target da po nga i-anunsyo wenno issue ipaay ti agarup 50 milyon nga Phil ID cards iti man nagtapos ti 2022 kagiddan ti direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga deti apo ti unaen ti wenno deti iti kaunaan nga State of the Nation address na wenno suna gagihim keng kaamsat when national issue deto na po deti kaawan pay apo ti national ID tayo gagayem ken kaamsat kasano apo nga maipaay deti ket amoy yung amin no apay nga adu digiti madanagan adun ti kakastoy apo nga pimalpak nga programa ti gobyerno malagi pyo apo idi pinagbaybayad datayo nga agrehistro ti lugan iti barno nga plate number
up to now, awan pwede na awan mat nga rutin na i-refund, gigiyim kay kabsat, tapnon ti kastakit, maisubli, di nga inbay bayad, di kita nagirehistro ti lugan, awan pay, kunada pimalpak ti nagbalin na po, nagbalin nga transaksyon ti nagbaita na po ti gobyerno ken detoy agaramid iti plaka digitay luglugan gigiyim ken kabsat isu nga tatta adamanen amamit ken diti bayadan angim di taktak mo nga napan rehistro tapno maikang ka ti national ID aglalalo ti national ID ket kunada valid ID detoy nga mabalin mo nga usaren iti anyaman na transaksyon na po especially ti biyang ti gobyerno even pribado gigiyim ken kabsat isu nga detoy apo ti pagdanagan ti tao ket sapay apo tamatungpal ti PSA ti Philippine Statistics Authority detoy target na nga maibunungen amin na po detoy nga ID kasangwanan nga agtapos ti agdama atawen. Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi nga ipaay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay nga ipatpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti dekalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ingganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, ken cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa Bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Honor Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yan nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto yung Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ka nagtutubo, dayto titurungim. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado kay pagpilian nga gowns sa babae, custom ten di ladies sandals ken sapatos.
Aganda pa kariri cosmetic products, ore jewelries, ken bags, Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem neng kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Kaputa na saya at ken manakigayem ken tegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon. Kaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan di barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy. Apo, tinte pa nagpipinadamag. 37 na minutos tira palabas kalpasan. Te oras tayong alas 12. Adara po itili niya tayo ni Mr. Gary Ronquillo. Dati Motorcycle Philippines Ilocos Norte Chapter President. Gagiyem kay Kamsat. Tapno makiin naman tayo. May panggip apo ka dito Comprehensive Driver's Education. Yung natandaran da apo. Ijay probinsya tila Union. I think Baknutan. Gagiyem kay Kamsat. Okay. Good afternoon, Mr. Ronquillo, sir. Thank you very much. Iti paay mo nga oras. Iti programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon, Mr. Ronquillo. Good afternoon, Sir Robert. Kaya nagiti tingtingig iti programa, sir. Okay. Okay, mabalin ikantay man iti kasi several days ago ada dati rimwar nga damag from LTO nga kaslakayat da nga tilayenen or lipasen ti panagar-ari di iti fixers especially ti anyaman nga transaksyon ti behikulo and even driver's license iti LTO. So konektado diti inatendaran nyo nga comprehensive driver's education iti Baknutan La Union apo Ronquillo may manaigiti detoy. Bali ti kuami, sir, nakamuha kami ngayon dito grupo mi iti LTO tatan di isa-isayang kat da nga comprehensive driver's education is for free. So awan ti bayadan dito eh. So nung pas mangari ka nag-attender ka kadayayan, sir, automatic mabaling ka nga renew ti license mo. So mabaling siguro nga connected or di tayo met amo no kasano ti way ti LTO ken kotata. Okay. Kas grupo nga akreditado iti biyang ti Land Transportation Office, Mr. Ronquillo. Ada kadi kasla mando or request da kada kayo nga maisardengen iti pan naka-us-usar digitay fixtures anyaman nga transaksyon iti biyang ti nasao nga pangopisina ang gobyerno, Mr. Ronquillo. Dati, sir, kat awam met ti pangem siguro at damit anana dito yan tulong umili nga ka dito community kasi makita tayo net nga nangina ti pinag-renew anti lisensya tata. So tata nangisayang kat iti LTO regarding ka dito free comprehensive ken nang kita da iti kaslakan yami kaakibat da para mangisuro ka dito umili tayo. So sir, nailawlawag kada kayo DJ alagaden tapno ti kasta pasagipsep or maisuro kada iti sabsabali nga da transaksyon na LTO especially vehicles registration, driver's license or anyaman, Mr. Ronquillo.
One sir, adda amin kada tay module tayo nga ususa rin nga nagapumat lang iti LTO nga from bali in nga module nga min dito sir from start to dapat digiti road rage jay road safety kaakibat na aminin adda amin jay iti panggabiti plaka o kasano tag renew kas jay adda amin jay sir mai discuss amin di jay so DJ ko na kon nga napintas launay mat detoy gagamit ti LTO nga detoy face to face nga maisayang kat kada gitoy ana tayo gagren renew. Okay. So, meaning to say, kampanya ti Land Transportation Office, ti personal, kasi face-to-face ko na yo, nga ipapan, ti kliyente da, para ka rite transaction da, iti nasaw nga pangopisinaan, Mr. Ronquillo. One sir, but the ticket, the seminar ngamin mostly ngamin, di pandemic time, iti kasagsagan ti pandemya tayo, but tinangyari kat more on online ngamin, isuna, so, siyempre, idi ati tipikit kita namin sir kat DJ ko biglang pinagnato iti disgrasya idi ag-openen iti ko tayo iti pandemya. Agwar ti adunga tao DJ ti may sapay nga purpose na dito sir. Okay. So sir, so para kada kayo kas akreditado nga grupo or organisasyon iti biyang ti Land Transportation Office, para kada iti mangususar kada iti fixers, I think para kada kwada okay lang nga puta invest nga isuda sa anen agbayad dalayan mangtandad dalayan anat makitam nga negative effect na para kada tay nga agiturturong ti behikulo no mausar diti fixers kada iti transaksyon tayo iti Land Transportation Office, Mr. Ronquillo. Sa bali lang amin DJ sir hambet nga ko tayo baka anat nagati ko na akon nabimpintas met lang no maadalan ka kaysa mangtandang ka kasi DJ adal sa bali may pasigip-sip kanyam syempre amom tutubra iti kalsada no maneho ka kaysa DJ mangbaong kalatot taon sir di ba? Okay. So DJ seminar nga inyus watyo dito comprehensive driver's education road safety may sakali kitay napagsasaritaan gaputa tegunam even the Philippine National Police maobserbaran dati dimmakkel nga bilang dito disgrasya discuss pa kada kayo ti road safety or proper nga panagmaneho panagpataray ti lugan na Mr. Ronquillo especially motorcycles. Yes sir. Bale iso ti may isa nga talagang number one aim na ni CDE. Tikas ada amin DJ nga minte ko na kon te module na nga road. Ada DJ as pangarigan te road rage ada pa ijay kasano nga liklikan ti may isa nga numabalin nga liklikan ti may isa nga disgrasya ada pa ijay nakakibat sir. Ken digitoy kasla ko ma digitoy plaka tayo kasi ada amin ijay no ana digitoy codes na kulay na naka-ikabil amin DJ sir. Okay. Ano't pa nagkitam? More on human error or adda problema kaditi kalsada tayo? More datos mi sir is more on human error kasi digiti madisgrasya ket nakainom. DJ number 1 ken digito minors pa kasi bay antay met digiti anak tayo no dadto mga ag-drive da iti motor or ewan lisensyada. Okay. Lastly, kas akreditado para maliwanag kadagiti tattao. Kas akreditado nga grupo iti biyang ti Land Transportation Office anat inted nga puder kada kayo ti LTO, Mr. Ronquillo. DJ sir, mangiwan-wan kami iti dati nga road safety number 1 sir. So ti ipo kami kumpanyar mi. DJ nga talaga ti nakakabil iti MOA mi nga kasla ambassador kami iti road safety iso ti warwaragawag mi ken iyan announce mi latta iti safety kadagiti motorista tayo. DJ ti number 1 sir. Okay, what about apprehension na kadagiti traffic violators? Donated ka na kayo poder. Apprehension sir answer awang kami diyan kasi ti LTO at digiti i-deputa ngamin nga deputize da nga mabalinda lang kuwang da kami sir ibaga tayo lahat nakakuha kami iti road safety na talaga. Kumbaga kita kami ti ag-educate kadagiti riders, drivers, ken dagiti motorista tayo.
Okay, okay. Thank you very much, Mr. Ronquillo. Tindad mo gundaway nga makainuman da kayo tideto yung aldaw. Na dapay mensahem para karitay motorista, vote, kitay upat tiligin nga bihikulo. Kendua, go ahead, sir. Go ahead. Okay, Sir Robert, thank you so much deti nga kanito nga impaay mo kanyak ken deti grupo mi nga mangi paggamit deti baro nga programa iti MCPF ken LTO nga regarding deti comprehensive driver's education ken enhancement program nga makungkuna ken pagyamana may announcement kit dinay no adan tuman digitay free nga seminar sen agatendar tayo ako kasi dito kat free tayo may education maidukaran tayo ken dito ko na kon ag safety lat ti dalan tapnon ti kasta numaban nga liklikan ti may nga disgrasya sir. Okay, sir. Okay, maraming salamat, Mr. Gary Ronquillo. Thank you very much po. Okay sir, thank you sir. Thank you Sir Robert. Thank you. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Dak ditoy tapno mangiteb iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kaguan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan mabalin nga punasan tayo ti labakara walya panyo pero na anyaman ana dalos alupot ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan pero mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ta kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada itoy nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga
ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag, it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Okay, tuloy-tuloy. Ti damdamag ni Berto, adda pa nabatbati 8 minutos kasangwanan ti oras yung alauna, kakabsat ken gagayem. Namnamay na po ti gobyerno nga maddaan tinapintas nga sapul wenno kita digitay Pilipino nga mangalap kalpasan nga napaburanan na po diti proyekto nga daytoy ket mabalin na mangingato iti kinalagda ti ecosystem ken komunidad ti fisheries management areas dato ikat siguna po iti Presidente Marcos inaprubaran ti National Economic Development Authority wenno NEDA ti 11.2 billion Philippine Fisheries and Coastal Resiliency or FISCOR project nga manamnama nga mangsungbat apo ti problema iti fishery sector ken mangibaba apo iti kinakurapay gagiyem ken kabsat ken ensure food may mangipasigurado apo ti kadda ti masida nga ikan manipod kariti pagkalapan gagiyem ken kabsat deti aquaculture saan apo nga made develop angem maaramid detoy kas programa apo ti gobyerno kadagitay mangalap makita tinasao nga panagadal nga rumbeng nga adupay nga saltwater fish cultivation ken tapno agresulta detoy iti overfishing iti sumagmamano nga dekada manipod kadagitoy nga tawen. Kalikagom ti FISCOR project nga sungbatan ti problema ti sektor iti panagkalap gagayem ken kaamsat. Ayon. Amuyo aduman ti makalapan no kas pagarigan agbalaigi deti nga programa apo ti gobyerno nakabsat ken gagayem deti FISCOR ti gobyerno 11 billion fishery product gagayem ken kabsat adulat ta apo ti problema amuyo, di ba, pati tibiyang di iti mangalap na ikanda po iti oil subsidy, gigiyem kayong kabsat, gas, gaputa, base apo ka dito, inuman ko idin, di iti mangalap, especially di iti mangalap, iti barangay Davila, pasukin, gigiyem kayong kabsat, adda di kitay dakkel apo ti konsumo da iti biyang ti ipapanda di tenga ti tao tapno agkalap gapu iti nangina nga presyo apo iti gasolina gagayem ken kabsat especially gasoline ti uso sa renda idi kanginaan ti gasolina idi ngem idi kwan nagbaliktad ngimmato nga gulpe apo ti crudo nangingina ti crudo kompara kadagitay gasoline products gagayem kabsat nga kas ti unleaded ken premium apo nangingina nga amangen ti diesel ngem no kitaem di isusurot di presyo ti gasolina nga uso sa renda iti mangarlap kadagitay bangka di motor da adayo nga nangingina apo ti gasgastarin da ti presyo na ita kumpara kadagitay naglablabas nga tawen diya kamo numano ti nakaingatuan ti gasolina ngem nangat ngato apo ti nakaingatuan ti presyo ti crudo iti daytoy nga tawenen gagayem kabsat compare last year so di kita nasken pay nga sungbatan apo may sapay deti problema apo iti aglawlaw nga adda digiti pan nakaapektar digiti lames kadagitay nagduduma
nga proyekto apo nga dati igid ti baybay. Already ta windmill ibagada dakkel ti epekto na. Tikaado na po di tay motor, barko kada sabsabali pa yung aktibidad ti baybay. Adda magbagbagan na po nga sound pollution. Inuuneg ti danom nga mabalin nya mang telay apo iti panagado ti lames. Ada di kiti na observe ano tayo ni Apo Arthur Valente, ti Fishery Regulatory Coordinator ti Provincial Agriculture Office kunana dakkel nga agbalin nga tubeng iti panagado panagdakkel di kitay lames tinaringgor nga aglawlaw da. Yun yung mga problema tatan gagihim ken kaabsat. Susapay apo nupay kasta gapot adamit apo diti iporporsigi ti gobyerno nga programa tapnon di kasta masungbatan apo diti panagkisang ti lames nga agserbi kada tayo gagihim ken kaabsat sapay ta maikan apo ti napimpintas nga sapol digiti kakabsat tayo nga agkalkalap gagiyem. Kabayatan na mainaig pelay nga po iti lames gagiyem kay kabsat maipawil ton nga mailako kaditi groceries pakairamanan digiti merkado digiti imported nga ikan nga kas kadagiti aweno mangrugi iti masungad nga aldaw Disyembre 4 na report babaen iti adan report manipod karito otoridad, especially ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, nga maiparit ton, nga mailako, kadiri groceries, paglakwan, nga kas ti merkado publiko, ti salmon, pink salmon, ada namin pa salmon niya sa bali, ken pampano, sumagmamano kadiri kitay, agilaklako, ti agpampanunuten, no anya, iti isukat da, nga ilako da, gapot ti panakaipawil ton nga mailako digito nga klase iti ikan. Sigun ti report, nabayagin na po nga maipawpawil ti panaglako ti imported nga ikan. Sipud pa iditawen 1999. Ito yung problema At dalinteg nga mangipawil, idi pa 1999, ngem di met maipakpakat, totless, layon, awan ngipin na nga linteg. Base iti Fisheries Administrative Order number 195 ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ditoy nga ipawil na apo tinasao nga pan nakailako digito imported nga ikan kadagiti tiyendaan tapnon ti kasta patronisa ren wenno gatangin digiti Pilipino ti kabukbukudan tayo nga nakalapan nga ikan gagiyem ken kabsat tapno matulungan digiti lokal nga mangalap mabalin laeng nga mailakon to digito nga imported nga ikan gagiyem kay kabsat kadigitay dadakkel nga kumpanya digiti dadakkel nga kumpanya digiti hotels, restaurant gagiyem kabsat nga agar aramid da iti delata ken processed foods pakiramanan digiti motel and restaurant nga giserserbi iti kakastoy nga ikan para kadigitay menu wenno luto da mangrugin to Disyembre 4 kumpiskaren digiti otoridad dagiti mailako nga imported pink salmon pakiramanan ti pampano kadagiti pagtagilakwan. Ije Balintawak Market, Balintawak ito yung i-entra sa Manila, gagiyem kamsat. Balintawak Market ti kada kilo apo ti pampano ket 320 nanginginan sapay dito ino ja kagriro ken 140 ti ulo ti salmon idinto nga 145 ti salmon belly. Inayon na nga agsursurto digiti pan nakabagi ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kadagiti pagtagilakwan naginggat Disyembre 3 tapno ipalagip da kadagiti agyalako nga sa anton nga mabalin nga ilako da dagitoy nga imported nga ikan. Ayun gagiyem ken kaabsat badadamit report nga digiti mangalap tayo dito Ilocos Norte especially digiti naiimas special nga ikan adamit no may agang angkat nga maipanmet apo ijay sa bali nga lugar digiti tayo hindi kad isu lang nga isu nga awan met ti agserbi kada tay ditoy so dapat maadal kumamit detoy adamit digiti restaurant dito kabukbukudan tay nga lugar nga digiti iserserbida apo nga ikan gagiyem kay kabsat ket magatang pay manipo diti sa bali nga lugar kakabsat ken gigiyem. Okay? So kitain tayo apo no kasano nga agserbi detoy nga kaspang palagan iti sitwasyon digiti mangalap especially apo DJ kita da gapota mabrubrok kanon digiti mangalap isu nga awan digiti agdiretso nga sumalog nga mapanagkalap iti tenga ti taaw gapu iti kadakkel unayen
ti konsumo da wenno gastos da iti apanda panagkalap. Awan na po tinabati pa yung oras ni dito yung aldaw para tinamdamag ni Berto. Yan di bagay mo, Robert Berto de la Cruz. Iti Technical Control, SK Chairman Maki Paulino Agustin. Agyaman kam, tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti ago. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon digitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet tayo iti pandemya iti face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon germs virus bacteria tapno saan tayo nga anlay nga COVID no di ket pati sakit nga tonsillitis kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panangdaldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo ti nadalus nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Tinapalabas. Namulit agdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kariri pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sungbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kariri di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kariri patpatiga pimusay, manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kadagiti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti
ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaayda iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di minatayo iti sa Bali Alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginuding ken nagtutubo, daytoy titurungim. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado kay pagpilyan nga gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa ay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay.
Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan ni Barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dingge. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyo may lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo digito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor andamet nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Papagayam, ini may kadwa gundaway, kumablaw kami ka na kayo, iti nagasat, nga malem, ti biyernes tayo amin na sapada. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwa tayo iti technical control, ni Maki Paulino Agustin. Tapnoy danon mi ti sa bali man na parang ti programa tayo, ti napalabas.
Dadanggay tayo lang aro, tilas ti may isang oras para di pa nakaibasa. Bueno ka nakaituloy nga may basa, dito surat ni Ramon. Ngayon kasangwanan niya tayo itultuloy nga ibasa ti surat. Agyaman tayo di TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan, North Davao City. Babayan ka ni Honorable Telvin Tapawan. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel Turner, manibo di Maui, Hawaii. Agyaman tayo ba ken ni Mr. Loreto Tamayo, di Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa ka na Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Kastamit din ken ni Mr. Henry Apaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, taplon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda, iti tayo panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwat tayo. Dito'y kanayon nga bilin, dito'y dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo, iti agmalem. Tapno agtalineed nga nadalos tinibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, kundi ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugot tayo. May katlo ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabuko, wenno throat tayo. So dagitoy iti kita talo nga tips nga mabalin ko nga may paga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukop tayo. At nga rin papagayam, ngintay, ituloy nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan, ti pakasaritaan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo Ramon. Naglabas ti panawin, Manong Robert. Inan-anusak ti agmaymaysa, tunggalawan ni nanang iti rabii. Nupay ubingak pay lang iti. Saan ko nga ilimed nga talaga nga agar-ari ti buteng kanyak. Ngaman niya nga rod ti mabalinak. Anya ti aramidek manong no diti. Mangitured wenno, mangyaw awan latan iti buteng ko, tunggal madanon ti rabii.
Naglabas digdi aldaw kabsat ko, di napuputan, dandanigaya men tumawenti na. Iti trabaho na kastindera iti may nga bakery, grocery. Dito nga nayaw awan kometen ni amak. Tunggalag may sakit ipagtengan. Narwamak metten kabsat nga mang luto iti bukod ko akanin. Narwamak metten nga mang dalos iti uneg ti pagtengan. Manglaba karigiti mamurngak nga arwaten. Ngem tunggal makitak dagiti kapatadak. Ay sudakit na ragsak. Isudakit na wayang aggaayam. Awan ti panpanunuten da responsibilidad. Malidayana. Malagip ko di pimusay nga amak. Malagip ko di dunguna kanyak. Di dunguna nga may karkaringa, it den na amin nakabalinan na. Tapnon ti kasta maipatulod na kiti pagadalan. Magatang ti kayat ko, kang runaan na di ti pagkasapulan iti panagadan. Namin pinsan nga natelay di gitoy. Namin pinsan nga naawan. Masansan nga malagip ko di tatang. Nukasta nga maipalpalapayag kanyak nga ninanang kitadaanen iti karelasyon nga nukaya na yan. Wen kapsat. Ngaman niya ti kabalinan ti kas ti maysang ubing nga mangsidiri ti inana wen no agdamag may panggapit ita. Nga madun dagiti pakaipalpalapayagan wenno kasla parang wenno balikas nga inak ipapan. Nga ti kayat da nga sa wen kit addan ka relasyon ni nana. Addan sukat. Dahil ti musay anadungo nga amak ka. Adadapay nga napateknikak data nga pudno nga atap wenno sayang gusing. Ini masansanen niya agawid ni nanang. Saanin niya kasti dati nga sala agawid iti rabi iti biyernes gaputa ag day off iti aldaw ti Sabado. Nga magsubli nga masapay iti parbangon ti Domingo. Saanin kabsat ta dandanin rin nabi nga agawid. Adang aminen mangitultulnog ken pana nga tricycle. Ngano, maitulnog na dito'y balay ket saan pala nga gawit kinasao nga tricycle driver. Ada di kiti gundaway nga dito'y pay namang rabi ket agsasango kami. Daytoy Manong Robert ket ni Manong Gavino. Ni Manong Gavino ket aggapo wenno agnaed iti sa bali nga ili wenno kaabay metlaing ti ili ni. Nga maddaan daytoy iti tricycle nga ipaspasada iti ili ni. Kabsat base kaditi paggaamok. Tinasao nga lalaki ket separado wenno nagsinada iti asawa na. Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi nga ipaay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay nga ipatpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi patpatiga pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Curopor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley.
Day di sayang guseng wenno atap Manong Robert ket nagbalin na pudpudno. Ngamin addan digiti gundaway nga maturog ni Manong Gavino wenno Tata Gavino iti pagtengan mi saanen niya agawid no makasangpet da kininanang. Kaya't ko nga kastigarin ti inak ngemkas ko na akon awananak iti puwersa. Kasla inkidem kulatan dagiti mataken inserrak dagiti lapayag ko idaan niya man namanghig ko. Ngemadda dagiti gundaway nga agpalpalawag ti inak kadagiti tattao nga makasarsarita na no agdamagdamay panggep ken ni Tata Gavino. Awan ti kabadangak nga mangpadakkel ken ni Ramon. Saan nga man iti sapul ko. No pa'y nagsardengin na agadal kahit kung isubliso na ti eskwela. Iso nga nagayatak manen. Nagayatak manen nga patsek nga ni Gavino. Ni Gavino ti lalaki nga makatulong kanya. Sandak ko mga babanawen. Saan ko nyo mapasubli ti pimusay nga asawak tapno tulungan na kiti deti nga biyak. Sunga, maawatan dako nga. Balikas ti inak kadagiti gagayem ken makaamam mo ken kuana. Tunggal at damagdamay panggep ken ni Tata Gavino, Manong Robert. Nagtipon niya rod Tata Gavino kininanang nga kas agpudpudno nga agasawa, Manong Robert. Nagnaeden ni Tata Gavino iti mismo nga pagtaingan ni. Dakkel met ket di nga tulong gaputa inayumaan wenno tinarimaan na ti marmarba na balay mi. Naggatang kadagiti kawayan tapnon ti kasta isu ti maaramat ken in Palawan na City sa gumaymay nga pagyanan mi nga agluto. Dito'y kabsat nga nakitak ti sabsabali aragsak ni nanang. Kasla namin pinsanen nga napukaw na di nakita kaliday edi pimusay ti ama. Nasukatanen ti isem ti kasla kankanayon nga panagsangsangit na tunggal malagip na di tata. Idinto nga siyak nagbalinak paylaeng kasla agub obserbar. Wen manon, agub obserbar kadakwada. Agingga nga maobserbarak nga da sa bali nga ugali ni Manong ni Tata Gavino. Wen kabsat, nagaget gaputa, masapapay ket rumwardang kininanang tapno tikas tamapan agpasada. Adupay digiti subsubyanan na nga taraken na iti mismo nga balayda. Gaputa sa anunay nga adayo ti ili da iti ili mi. Ken agden na laing nga ili kabsa. Maobserbarak nga isuna ket na istrikto. Wenno na imon. Dayta ti panangipapan ko kadagiti makitkitak nga ugali ni Tata Gavino. Kasi tinaminsan nga isasangpet da. Kastoy ti nanggeg ko nga saritaan da ken ni nanay. Apay Imelda, tunggal umay kadagasin iti yan ti bakery ken grocery nga pagpapayam ket nakabantay lataking ka di may sa kadwayo. Agar-arim ken ka di jay. Si Kakit di Gavino, tila mapampanunot mo. Ada ko mga agar-arim ket amuna nga arig na agasawatan, umay nak itulod, umay nak iyawid, ada pala agarem kumakanya. Saan nak nga luklukwen si Imelda? Hamangan no. Makaarami dak ti di mo kaya. Jak kayat ti marugrugitan ti ulo na. No inayat ko ti may sa babae si pupudno ak. Ngem jak kayat nga adda pay lamang lubong kanya. Anya kakit din aya, mangantamangkit din ala. Ramon, umay kan tamangan tayon. Danda ni Jack mapan idita, makita ket kasla desidido nga agpungtot wenno makapungtot unay ni Tata Gavino, Manong Robert. Ramon, umay kan tamangan tayon. Panangulit ni nanang. Agingga nga ni Tata Gavino tinaguni. Umay kan Ramon,
Umay kan tagsasango tayo ng mga barok. Tapno makasango na katiinam kita da pagpampanunutan na. Nga di agar aramid ti maikan niwas wenno anyala ditan. Umay kan. Naglabas digiti aldaw kabsat. Ngem masansan latta ti kasta nga sinungbat. Masansan latta nga makitak ti kasta nga eksena. Iti nagbetan da tatang wenno dananang kini Tata Ramon. Timit ket di pagpian na kabigatan na naragsak damanen. Ore kasano nga pinagpinpin na sugnod wenno panagsinsinungbat da no sumangpet da iti rabii. Naragsak dan tumanen nga rumwar. Kaslama ay ayo akmet iti makitkita karagsakda. Nga magsidsiddu kerak kabsat, tunggal agapada. Nadadagsen digiti balikas ni Tata Gabino. Kaslakan kanayon nga agpangpangta. Kaslakan kanayon nga dati nauneg wenno nadagsen nga kay papanan dagiti balikas na. Aglalo no kasta nga dati panagimon na keninana. Dito'y nga nagpanpanunutak. Anyan to nga ti masakbayan ni ti din na ni Tata Gabino. Agpaiso nga ko na ni nanang nga makatulong agpaiso ang kasla naungit unay. Naungit unay ni Tata Gabino ti panagkitak ken panagrignak. Dito'y kabsat nga kasla adda na bukel nga jak maawatan iti bagik. Lupadasen na nga. Pagsawan minudangran. Pangasin. Aramidik ti amin tapno ti kastakit sa laknibak ti bagay. Diyak kakaano ni Tata Gabino kanawan ti kardengan na nga mangdangran kanya. Adad da nga tamanin no ti inak ti makita ka dangran na. Yan aday mapo nga mapasamak. Adda amak ko king kuanangin no mapilitan na. Sigurado nga maaramid ko ti dinamnamain ti ado. Sigurado dito. Dayta idi ti adday ti panunot ko. Ngamintay ko na akon no kasta nga makapungtot ni Tata Gabino. Nadadagsen digiti balikas na. Kasla marunawak nga makangeg ka di balikas na keninana. Aglalo ti panagsaunay ti dakes. Banag kabsat niya jak nangeg nga insawang de dinatay nga amak keninanang iti kakasti abalikas. Nupay kasta nagan-ano sak gaputawan ti maaramida. Saan kumit nga rod nga mabali na pawilan ni nana. Gaputil pamati na nga ni Tata Gabino, titulbek tapnon ti kasta, rumang ay pay ti panagbiag ni. Agpaiso nga nagaget, ngem deta ti ugali na, nga jak maawatan Manong Robert. Naglabas pa iti aldaw kabsat ko tawenen ti napalabas. Di panagden na datata Gabino keninana. Agtawen na kidin ti 12 ket 2. Edita, adamanen na karo nga nagsinumbatan ta. Agingga nga nagdesisyon ni Tata Gabino ket kastoy digiti balikas na. Nasesayate ni Meldano, agsaldeng kan iti trabaho. Diyak magustuhan digiti makitkitak nga banag iti pagtrabahuang. Angin, apay met, makita met nga makatulong met ti masusweldo iti pagtrabaho. Ket anya pay laeng ti kayat mo. Itulod nak o may nakiyawid bigat rabiing agkuyog ta. Saan met rumrumor no dakit ti trabaho? Basta, dito ti kayat ko. Alaik dito'y digiti tarakin ko abaka. Pangaramanan digiti kalding ta isulaing ti ubram. Numapanak
agpasada. Isu dalaingin ti pagkakitaam. Matulungan na kapay ti anak mo nga ni Ramon. Kinunan. Angin, nadagsin nga ba trabaho ti babae ti agtarakin ni Tilingwen? Nadagsin deta Gabino. Anya ko matidagsen na. Kit sa paen ta ti mapan agala ka di pakan. Agpakang kalaeng bayat nga awanak. Tulungan na kamit ti anak mo nga ni Ramon. Anya ko mati obra ni Ramon. Kit barito metten. Adu pwede kiti mas ubing nga misuna nga. Addan ti bukod na nga taraken. Isulayin ti pagkakitaan tayo. Yung ti adda ka diti paggubraam nga makigargarampang kada ka makiarindangga. Apaunay kametten Ramon. Awano apaunay kametten Gabino. Anya detan niya panangipapan mo nga arindangga iti deto nga edad ko kasta pailaing iti balikas mo kanya. Basta saan ka nga sumrek no kunak saanen. No kayat mo ka nagpakadaytan. Ket orayin ka ta iyawid kamit laing. Awan na aramidan ti inak no dinagtungpal ken ni Tata Gabino Manong Robert. Napanda nga ro diti pagpapaayan ni Nanang ket dita nga nagpakada ket insigida met laeng anagawid da. Kadagiti marunong aldaw inininot ni Tata Gabino nga napaninala digiti kunana nga taraken. Tadagitoy nga minti mapan na subla-sublian iti balayda. Tallo nga baka do nga babae ken maysa lalaki ken adokpat akalding Manong Robert. Ditamiten niya ng rugi nga da kami ken ni Nanang timangpakan kadakwada. Masapa nga rumwar ni ni Tata Gabino tapno mapanagala kadagiti pagpakan. Nunad duma itugot na ni Nanang. Ngamit may sa abigat, nasapa pa'y wenno nariwet pa'y. Edi, agtugtog ni Nanang iti kwartok. Ramon anak ko, agriing ka man. Ensigida nga rod nga rimwara, ket ni Nanang nga talaga ti adda iti ridaw. Api na, nasipnit pa'y laing nga. Sika man laing ti kumuyog kini. Tatam nga Gabino nga mapanagala iti kanen ti iti taraken anak ko da. Agsakit ti ulok. Naggurigura ka agpatpatnan. Kasta aya. Alabean nyo nang tasyakon ti mapan. Nangalak nga ro iti pantalon ken jacket ko Manong Robert. Rimwara. Aday din ni Tata Gabino iti ruan. Ala Ramon, lumugang kan ti tricycle ta. Mapanta mangikarga iti ruot ken mais. Tatay pakan mo iti kiriti baka ken iti kalding agmalmali. Saan mo nga pagububrayan ni Nanang mo Kit kastauna iti panagpaypayagpeg na nga nagpatpatnan. Guri-gurin unay, tsaka muno apay. Ano adagasat kong agpasada tunubigat inakto pa doktor ti ina. Wen nagluga naklatan niya di simbong sungbat. Ket dituyen niya ng ruging nga nagwirret ti rueda ti tricycle nga agturong iti kataltalunan Manong Robert. Gasdi nga aramid mi kabsat ko. Saanan niya ni Nanang ti kumuykuyog kani Tata Gabino nga mapanagala iti pagpakan. No diket siya ko. Mas asyanak met ket di ngamin na talaga idi ken ni Nanang. Uray iti aldaw wenno nasapa nga bigat mapanak met ti nagruot wenno agala iti pagpakan. Naayayo akmet manong iti langa dagiti taraken.
aglalo digiti patabaka, pakiramanan digiti kalting. Agingga nga iti maysa nga bigat. Saan nga rimwar nga napan nagpasada ni Tata Gavino? Ramon, umay naksuruten ta, mapantay jay ilimi mapantay karga digiti pinapukan ko nga kawayan. Nanon iti kawayan, Tata? Mga rami dakiti ubong ti baboy ta. Naganak deti baboy digiti naganak kanya. Mga lakto tado ti anak na. 12 sakit ti anak na. Agaramid ta di talikod ka. Isupay nga pagkakitaan. Ay, uuwin Tata. May tumulong ken ka nga. Agalay ti kawayan. Manayunan manen ti trabaho, Manong Robert. Adadda nga siyak ti mang trabaho ka dagitoy kaputa maasyanak kininana. Ti panagalay ti kanen digiti taraken. Ket siya kunti nangasumir iti trabaho. Maragragsakan met ni nanang no umay nakitkitain iti panagpakpakan ko. Danda ni naganak ti maysa ka ti baka nga babae nanang. Barbaring no. Ikanak tumetan ni Tata Gavino no. No. Aglako. Kinunakiti na minsan, anak ko, di mo pampanunutin titangdan. Tigat di panunutim, adatarakin tayo nga mabali na pangalaan tayo iti. Anyaman niya, agserbino, kas pagarigan ta, adat ti emerhensya, kasta titarakin anak ko. Napatuloy nga rod Manong Robert ti plano ni Tata Gavino. Ditoy nga, nangaramid kami ti ubong ti baboy, nalinungan iti panaw, nasimento ti datar na, napustyan iti madre di kakao, ngem ti diding na ket nagisgisla akawayan, kabsat ko. E di tapat patakderen mi weno, tultulungak ni Tata Gavino nga mga aramid. May mayat ti kastoy pagtarak ng tibaboy ta presko, Ramon. So nga, pimpintasin ta, laglagdain ta, aglalukit. Innem ti alaek. Kinunana, uwen Tata, tulungan ka nga rod. Dito'y nga nasanayak ka diti kakastoy nga aramid babaeng ken ni Tata Gavino. Nga sigurado nga agbalin nga utang ken sursurok manipod ken kana, Manong Robert. Kasangwanan niya ituloy tayong ibasa dito surat ni Pagayam tayo Ramon. Agyaman tayo di TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Kasta ang babaen kay ni Honorable Telwin Tapawan, manipod iti Sangguniang Bayan, ti Ili Amarcos. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, ti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, ti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, ti Barangay 16, Bacara. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, no adari ni Marikriknayo, nga sa gubanit ti Baguio, mabalin nyo ti mapanagpakonsultar kay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Luwag City. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap and Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Kaya nagyaman tayo kay ni Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Kastapay kay ni Mrs. Lydia Raquel, ken Gigi Raquel Turner, manipod ti Maui, Hawaii. Thank you kay ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito,
makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo, agra-ira manen ti sakita dingge. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Syudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnat tayo, dito may iwasan talaga. Ora na niyan nilamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter 3 nga B nga kuna tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada naggurigor ang damit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Naigugurak na ro diti kastoy nga trabaho, ti panagtaraken kadagiti dingwen. Namin pinsan metten nga naglikudak ni Adal, Manong Robert. No pa ipilpilit idi ni nanang agsubli ak iti pagadalan, saan ko na kinayat. Naiayo akong kadagiti taraken. Ngem no pa'y kasta kasla narigat latta ti sasaaden mi, no pa'y adda digiti taraken na makuna, Manong Robert. Nagserbi ni Tata Gabino nga mangpataod ka dagiti kasapulan kas kuma iti pagpakan. Ken anyala ditan nya kasapulan para iti panakapadakkel dagiti dingweng kang runaan na dagiti baboy. Tunggal agla ko mangtidmet kanyak. Igatang ko kanumet iti kayat ko. Nge madadda nga iururnungen da ken ni nanang. Nagbalinmet nga naragsak ti sitwasyon mi no pay addalat ta dagiti gundaway nga agsubang da Tata Gabino ken ni nanang. Agingga nga iti may sa abigat nga adda kami nga talo iti uneg ti balay. Adda din nagbalin nga singasing ni nanang ken ni Tata Gabino ngem kinayat na nga si sasango ak. Dumngeg ka Ramon, day bagak ken ni Tatam nga Gabino. Tabaring no anamungan nyo. Anyaya deta nanang. Ano nga minti bagam Imelda? Kasla kayat ko ti mapanagtrabaho iti balasyo tao. Total ket. Dagiti dingwen ket kabalinan metten ni Ramon nga. Tarak ni nida. Tapno adadapay nga. Makalungaw tayo iti rigat. Tapno adadapay nga. Mapasaya at tayo ti panagdiag. Agpaiso nga. Naragsak nga agtitipon tayo kas may sa pamilya angin.
naragragsak tayo no, adadakdak kila sapul ti tunggal may sa kada tayo. Sana ya. Kinuna ni nanang, tila mapanpanunot mo. Adula unay, ay niya pa ilati mapamu ubrayan ni ti abroad. Balikas ni Tata Gavino. Gavino, dumakdakkel ni Ramon. Saan niya gaputa saan niya nagsubli ti pagadalan ket awanen ti responsibilidad ko keng kuana. Kaya't kumit nga, ada sa balin to nga pagbanagan ti anak ko uri saan na makaadal. Kaya't kumit nga saan na maudi no panagarwa. Ken may sagana ti masangwanan na. Sana ya. Sa bagay, wimbet kit di aglalo. Maltawen mon, Ramon. Sanga pulo ket 5 akong tata. Oh, agbarukan, bumarito kan. Mabalin niya ti, sa ano na yung mabayag kit adan tumit tin ti kaya nayat mo. Sa ano na yung mabayag kit kumasar kan tumit din. Imisi maklaeng, nanang, narigat ti abroad. Amangan no, kailiw na kaming tumit laeng. Data tinagawat ko abalikas. Imisem ni Tata Gavino. Data man ti kunak. Di natanto nga takaili wag lalo kanyak no mapaniti abroad. Kasla pa angaw nga sungbat ni Tata Gavino. Saan kayo nga agang angaw desidido ak? Kayat ko ti mapan. E sa dinungar ti pangalaam iti gastusem. Makipagpakaasi akken ka nga di di urnong ta nga naglaklakwan tay ka dagiti dingwen ket urnonge wenno ko sarek. Ngem no agkurang pay. Mangilako tayo aka di kita baka. Total ket immadudamit ten babenti pa nang tartarakin ni Ramon kadakwada. O anya ti makunam Ramon. Narigat met no siyak lang nga may mesa ti agdesisyon barok tagpay sumit ti sa uti inam nga sikat ti adad nga marigrigatan. Agyaman naktatano. Ibilang dak nga kasla makipagtagi ko. Mayataklat tatatano iso ti kayat ni nanang. Di mapa nagtrabaho di abroad. O sige, iproseso nga ron ti papeles mon. Gostare ma ti kwarta nga urnong tayo. Angin di nakto bababalawen no, adda sa bali nga pakapayaan na. Bueno, anyala ditan. Kayat ko nga saan ka na mapanyem, si kamit nagpili. Manang nga asi ti Diyos, Gavino, sapay na kumatag balaigi akiti detoy. Aramidek detoy nga para nga saan laeng kanyak, no diket para kadatay amin ang sangapada. Kang ronaan na ken ni Ramon. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. Wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo.
JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asidag ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Napatuloy nga rod ti plano ni Nanang. Nailako ti maysa kadagiti bakit abaka nga nainayon iti ginastos na tapnon ti kasta makapan iti abroad. Saan niya nagbayag Manong Robert nakapanmetten ni Nanang? Nabati kami nga dudwa ken ni Tata Gabino iti pagtengan mi kabsat ko. Nupay spuspusek amin nya panangi sagana iti pamigat pangaldaw wenno kanen mi pakiramanan ti pannakataraken dagiti dingwen. Naggaggagetak tapno ti kasta awan masao ni Tata Gavino nga kasla ison ti pannakapadre di pamilya talaga iti pamilya mi. Dito'y kabsat nga nagbalinmet nga nalukay ti komunikasyon da tata ni Tata Gavino ken ni Nanang nga pakiramanak. Adda digiti gundaway nga agtitinawag kami ket naragsak ti tunggal may sa kada kami. Naragsakak met gaputa ibagbagamit ni Nanang nga urnungen mi digiti pawit na tapnon ti kasta may saganaan ti masakbayak. Ken addan tumet ti kas bilang maidasar ko no siyak ti mapan iti biyag nga naestadwan. Day tagayan ti kalikagum ti inak. Saan namet nga kayat wenno saan na akayat nga mamimpinsan nga maisagana ti masakbayak ang nga agbaro babaen ken ni Tata Gabino Manong Robert. Naglabas pa'y digiti aldaw kabsat. Adda ti nagbaliwan ni Tata Gavino iti kaawan ni Nanang. Masansan niya sa anin niya agawid. Gapot agawid kano iti balay da tawam met ti inak. Anusak kanulaengen nga pakanen digiti taraken. Sa anak met niya nagkidked gaputa isumit niya talaga ti trabaho. Addaman ni Tata Gabino wenno awan iti balay mi. Dito'y nga impasnek ko ti nagtrabaho wenno nang taraken kadagiti dingwen. Pasaray maminsan mamindwa iti makalawas laengen nga umay ni Tata Gavino iti balay. Agingga nga iti maysa nga aldaw, timawag ni Tata wenno ni Nanang iti cellphone ko. Ramon, apay ni Tatam nga Gavino haanen niya agiyan dita balay? Ay, mamit Nanang masansan niya saan na maturog ditoy o may naklaengin sarsarong karan. Diya mo idit isungbat ko ngem, tikinapudno ti inbagak. Kasta aya. Ano sayat na tano kasta? Balikas na nga kasla maragsakan pay. Pay. Aping kasla maragsakan kayo pay. Basta bayamon. Bayamon tatawaga kisuna. Kinunana, uwin Nanang. Ket kumusta ka met? Okay met nang. Adamit ti pangalaak iti agserbikan niya ta, adami ti pawpawit yung adu ti ipangko iti bangko. Nasayat no kasta. O sige, tatawagak man ni Gabino. Adda burbur tsa kanyak kadagidi agundaway. Imbes nga malidayan ko man ni Nanang, wenno, makapungtot iti sa anunay na palagaw awid ni Tata Gabino. Ngem, maragsakan ket di, Manong Robert. Data nga sa ludsod wenno burbur ti Jackie di maisapulan iti sungbat.
wen pagayam ko, maburbur ti anak. Agingga nga iti maysa nga rabii, imay ni Tata Gavino, iti mismo nga balay mi. Imayak Ramonta, ada kayat kong ibagaking ka. Anya di tatatakin, aapi nga kasla, nakainom kayo. When nakainumak ta, ada sa bali nga damag ko iti inam. Anya nga min deta nga damag yu tata. Ada ka no, lalaki nga, karelasyonin ti inam. So nga, may kuy pudnuking ka, makaamukan. Agsasarita tayo tulangin no sumangpit ti inam. Ta, pagsasaritaan tayo digiti nagastuking ko na, pakairamanan digiti taraken. No maanusan pa ida nga taraknen Ramon, taraknem latta ida, ta sa tayo pagbibingayan. Ngem no saan mo nga maanusan idan, ibagam laeng ta, yawid ko idan. Ay, saan tata? Maanusak met idaken, awam met ubrak no, saan nga timang taraken ka, digiti insangpit mo dito nga dingwen. Sungbat ko, Manong Robert. Papagayam san tayo nga may lipas, nga ibasa dito surat, ni pagayam tayo Ramon, iti dito nga marim. Anya ti pagbanagan ti relasyon, ti ina ni Ramon, kani Gavino. Anya nga ba, when maapektaran to ka di, ti panagbiag ni Ramon, iti anya man na problema, iti nagbetan da Gavino, ken ti ina nga ni Imelda. Awisan da kayo papagayam nga dumngeg into nubigat, para iti pan nakaituloy nga may basa, dito surat, ni pagayam tayo Ramon. Dati nga rin ti pagayam yon ni Robert de la Cruz, kinadwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin, ibati min tinatalina ay nga malem ti Biyernes tayo amin sa pada, agyaman kam ti ingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.